Mal cɛ wedi, mal cɛ wedi kɛ Gambɛlɛ. Ɛn mi tɔr mi lar diɛ jɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kua̱r kɔn da̱ŋ rɛw ci wä kä Majang zone. Okay. Cikɛ wee wi̱ni tëë ti wä kɛn kɛ lɛl wä kɛ ji̱ kɛ na. Ɛn ɔ jiɛn ɛn kä Majang zone dɔ̱ŋ bä wä kä Anyuak zone kiɛ bä wä kä Nuer zone. Ɛn ɔ kiɛ bi kɛn wä kä Itaŋ special woreda. Itaŋ special woreda jɛn gua̱th dan ti diaal ti kɛ thin, okay. This is where problem occurred, okay. Nyɛn gua̱th dan la ri kɛ tuɔk thin ciaŋ ɛn mi tëë riɛŋ bi tuɔk kä Gambɛla la tuɔk ni la tuɔk kä Itaŋ special. Jɛn kua cɔl special woreda mɔ kɛ ŋäc kɔn rik diaal kɔn tuɔk tuɔk kɛn kä Itaŋ. Okay. Kui̱c mɔ la Itaŋ jɛn go̱r bi kua̱r bikɛ focus thin ɛn tämɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ci jɛn dee jɛ da̱a̱k dee bɛr kui̱ kɛl dee nuɛr dee kui̱ kɛl. That's it. Thil mi dee kɛ lɛ la connect ɛ nyɔk la kak bɛr dee ŋa̱c kɛ kak ti kiɛn kak nuɛri kɛ kak ti kiɛn kä Gambɛla. Right now jɛn mɛ lar jɛn ɛ kua̱r kɔn cik ben kɛ mal mi gɔaa mi ci kɔn diaal nɛn. Ci lɔcdan cɛ tɛɛ canɛ go̱r ni wä bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kua̱r kɔn. Alimitu Mɔt kɛnɛ Vice President Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl ci kɔn go̱r ni banɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kɛ. Kɛ wä ta̱a̱ dan cikɛ ben kɛ jek kɛ gua̱th mi kä Gambɛla. Ta̱a̱ mi gɔaa lo̱ŋ. Ala peace kiɛ mal canɛ nɛn mal bee kä ruadɛ. Thil ram cilɛ mal bee kä ruaadɛ cɛ yuɔr rɔɔdɛ rɛy wec, okay. Ni kɛ cäŋ i̱ dan i̱ woc kɛ kua̱r cu mal cu duŋ da̱a̱ ben. Ɛ te luaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ jɛn ɛ mɛn ku kɔn banɛ kulɛ lät thi̱n kɛ jɛn gua̱thni. La Gambɛla ci wä cɛ tekɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ duŋni wä ci lɔcnɛn diaal cɛ tëëdi cɛ tɛɛth. Tëëkɛ mi ba lat ɛ kua̱r kɛ bendiɛn gua̱th cikɛ wä thi̱n kɛ wä tämɛ ka kä Majang zone bi wä kä zone ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱o̱r kɛn wä bi kɛn wi̱cnɛn diaal bi kɛn ɛ ŋa̱c bi kɛn mal bi kɛn ɛ jaat ti wanɛ bi kɛn diaal bi kɛn kɛ mat bi mal bɛ ben kä Gambɛla. Ɛn ca bɛ cua mi gɔaa ci jɛn bikɛ la̱t diɛn ɛ gɔaa bi kɛn kulɛ bi tuɔɔk. Ba lät diaal ce̱tkɛ lät tin kɔn go̱o̱r kɛ dee la̱t, ce̱tkɛ ta̱a̱ duel gɔ̱r kä kɛn diaal ɛn ɛ duɔr mi ca mi ka̱n la̱t ɔ kä Gambɛla. Bi kɛn kulɛ bi nyɔk ɛ nyuuth thi̱n ɛ gɔaa bi kɛn diaal bi kɛn kulɛ rialikä. Cia nɛn cikɛ mat kiɛ cikɛ mal ci kɛn lat kɛ youth cikɛ duɔl kɛ youth kɛ ta̱a̱ ran dee Gambɛla dee wä nhiam kä jɛ. Youth ci kɛn mal ci kɛn ɛ lo̱k nhɔk kɛn mal. Mɛn ku kɔn lat jɛn ɛ. Duŋ bus station kä ŋotdɛ. Duŋ ni ɣöö ci kɔn lat ni ɣöö Nuääri kä bi tekä bus station an. Lat ni ɣöö nɛ ko̱o̱m mal cɛ ku ben ɛ tämɛ. Cɛ ni ɣöö thilɛ ni ca lat ɣöö kɛn bär kɛn ɣöö kä Manaria, Nuääri kɛn jäl alo lɛr ci mal tämɛ tëë kui̱dan kɛ guiɛdan guiɛdɛ mal lɛr ci tëë kui̱dan. Duŋ ci yɛn di̱n ni jɛn. Mɛn nhiam mi ci Kuoth nhɔk kɛn ɣöö bi mal ben thi̱n. Ko̱ ci kɔn mal ci kɔn nhɔk kɔn Nuääri. Diɛw jɛ bä Kuoth bä bɛ lɔc bär bä bɛ jɛ nyɔk kɛ mi thiapɛ jɛ bi mal bɛ bɛ rɛy wecdan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɔn diaal ɛ guic kɛ jɛ kiɛ canɛ nhɔk kɛ jɛ. Duŋni ɣöö dee dual tɔ dee te thi̱n ci ɣöö dee kɛ cu bɛ raar ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔnɛ. Bikɛ kulɛ bɛ raar mɛth kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuäär cikɛ mal ci kɛ lɛl ci kɛn ɛ nhɔk. Ci rɛ mɛn cia nɛn ɣöö ti ŋa̱r kur kä diɛw tëë thi̱n la ŋa̱r basketball cia nɛn ci bär, ci kɛn kur ci kɛn lar lo ba ŋa̱r kä Jinina. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la mal la jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ci Jinina bä. Ŋot bä dee jɛ lat bä kä Ras Gobane, kɛ Ras Gobane gua̱a̱ mat kɛ mi di̱i̱t, ɛ nyɔk bä dee jɛ lat bä kɛ stadium dan in di̱i̱t. Stadium diɛw jɛ ba lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guiɛ jɛ jɛ ko ca päl jɛ guak kɛ nɔ ca päl lo cäŋ mi ca lat thi̱n kɛn kuarɛ kɔn, thilɛ mi ca lat thi̱n kiɛ building diaal kɔ kiɛn thilɛ mi ca lat. Dɔ̱ŋ bi kuar ti dɔ̱ŋ bi kɛn rial kɛ ko stadium mi di̱i̱t. Guiɛ jɛ ni wä malan wee gua̱a̱ lo̱ŋ, duŋni wä kɔn ci cu wä thi̱n lo̱ŋ, canɛ mi tɔt canɛ jɛ duɔth määth kɛ kui̱ malkä kiɛ kɛ kui̱ ta̱a̱ cieŋä danɛ gua̱a̱ dee kɔn cieŋä jɛ, jɛn danɛ go̱rä.